Mamulai ma parmingguata martangiang marende mahita. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Tigordo akadalan ni Jahoba, jala halak partigor mardalan disi, alai anggo halak parjahat, tarsulandit dodisi. Haleluya. Martangiang mahita, ale Tuhan debata parasi roha jalana bonar, moleate hudok hami, ala dipabicar ho tuhami barita nauli, nama nondangi rohanami. Ai alani umbain hutanda hami ho dohot lomo ni roham. Dipangido rohanami naeng mangulahon lomo ni roham hami saleleng dingoluon. Jalan naeng martua hami bahenonmu. Sai parbadiai marohanami marhite-hite tondim.
Jala pargogoi mahami mangorom hisap-hisap dohot manggotapon roha portibion. Sai palasma rohanami mangoloiho alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marede mahita. Tatangihon ma patik nidebata, patik parjolo sahatu patik paupaton. Patik parjolo, audo jahoba debatam ninna debatata, dang jadi marakup au bahenonmu debatam. Patik paduahon, dang jadi ganaonmu jaladang jadi sumanonmu, manang ahana di banua gijang dohotna di banua tongaon, rodi nadi bagasan aek, nadi toru nitano, yanggo tunggabe si sombaon, manang sioluan. Patik patoluhon, dang jadi dohonon goarni debata, yanggo soture dalanna, aihona uhumma dosogot, akana marsineang di goarna. Patik paupaton, ingot hamuma pabadiaon ari minggui, dina onom ari maulahamu nasasi ulaonmu, alai anggo ari papituhoni, ari paradianan ni jahoba debatam doi, dang jadi ho mangula anggo dinasadari, manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi isini hutani halak pe, namangebati hutam. Ai dina onom ari do ditopa debata, langit dohot tano, dohot laut dohot nasa isina. Dungi maradian do ibana di hari papituhoni, dibaheni do umbaena di pasu-pasu debata jahoba, hari paradianan nai jala di parbadiai. Ido yanggo sahatna atong rap mangido gogo mahita tu Tuhan debata lau mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulaon nahombar tu patik mi. Amin. Mare de mahita.
potima dosata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami pargogo naso hatu dosan, para si rohami dahami nadangolon, narodohami tujolom manopoti dosa nami nagodangi, di bagasan hajahaton dohami tubuh, jaladang adong haporseaun di bagasan rohanami hian. Saluhut dohami manimbil sian aka dalanmu, macai godang do pangalosion nami di patikmu. Alai ingot mahami ale Tuhan, alani denggan ni basam dohot asi ni roham, sai unang paingot-ingot aka dosa di haposon nami, dohot pangalosion nami. Sai ingot mahami hombar tu asi ni roham, dohot denggan ni basam, alani goarmu, ale Tuhan Yesus, marpamuati maroham di dosa nami nagodangi. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosa. Songonodo hata ni Jahoba, unak ko mabiar, ay audo siluluonho, nungapola hujou guarmu, au napunaho, hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Maredehita. Hatani debata, turpuk epistel di mingguta sadarion, imana tarsurat di pesalmen ono 2 ayat 115, tajahama marsikat sorin. Ende sian si Daud. Holan ibana do partano batuaku dohot hatuaku, haporusaku, dang pola sadia humor ditau. Sadia lengon doamu marantok sada bawa, dulu kamunai mangarupakon ibana, songon dorpi coba, songon palik naganopas. Sai martutupi nasida neng mangojarhon ibana sian hatimbulon nai, mangapian digabus, mama sumasu di pangmanganna, HP maburai do ianggo rohana sida di bagasan sela. Ima sahatna, martua doaka natu mangihon hatani debata, jala nau peopsa. Amin. Maredehita.
tahati dakon maha porseautai, songon nahinati dakon ni dongata saha porseaon di sandok portibion, rap mahita mandok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo na sohatu dosan, na tumo palangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai, imanati dimuhon ni si Maria, na gabe-gabean si Antondi porbadia, andorang sohabubuan. Ido tuhata, na tumao na bernit di panguman ni silatus, na mate tarpajal do ibana di hau pinarsilang, na tuat tubanua toru dung di tanom, na mulak mangolu di ari patoluhon, na manaik tu surgo, lahundul tu siamun ni debata Jahoba, amanai pargogo na sohatu dosani, di sima ibana paimamlak sogot tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea di tondi parbadia, jaladong sada huria nabadia, huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hatai namandok, mulak mangulu dosogot daging ni halak naung mate, dohot di hangoluan nasora suda. Amin. Tabege matikting namasa samingguan. Shalom. Tikting huria manang warta jemaat Minggu pasapuluhon dung Trinitatis tanggal sia Agustus 2026. Diiringi doa dan ucapan syukur kepada Allah Bapa, anaknya Tuhan Yesus Kristus dan Roh Kudus, Parhalado mengucapkan salam dan selamat mengikuti kebaktian Minggu saat ini. Bagi Bapak, Ibu, Saudara-saudari yang sedang menjalani perawatan sakit dan yang dalam pemulihan, kiranya kasih setia Tuhan Yesus memberkati, memberi kekuatan, kesembuhan, dan penghiburan yang sempurna. Firman Tuhan, unak komabiar ayau dodongamu, unang biaha toko ayau do debatam. Au mapargogoi hoko huhut mangurupiho, huhut maniopiho marhite-hite siamun ni hati gorakku. Janganlah takut sebab aku menyertai engkau. Janganlah bimbang sebab aku ini Allahmu. Aku akan meneguhkan, bahkan akan menolong engkau. Aku akan memegang engkau dengan tangan kananku yang membawa kemenangan. Yesaya 41 ayat 10. Nomor ragam, naparjulu deklarasi pilah sampah HKBP. Menindaklanjuti pemberlakuan instruksi Gubernur Manang Ingup DKI Jakarta mengenai pembatasan pasokan sampah ke TPST Bantar Gebang. HKBP Distrik 8 DKI Jakarta akan melaksanakan acara deklarasi HKBP pilah sampah pada hari Kamis tanggal 20 Agustus 2026 bertempat di Sopo Marpikir HKBP dengan mengutus peserta dari gereja. Selengkapnya dapat dilihat pada lembaran Warta Jemaat. Napaduahon undangan Sinode Distrik. Marojahan tu surat sian pucuk pimpinan Eporus HKBP taringot tu tema dohot subtema ni Sinode Godang HKBP pa ono pulualuhon dohot haputusan ni Sinode Distrik Walu DKI Jakarta, dohot haputusan ni rapot MPSD di patu pado Sinode Distrik di hari Senin tanggal 10 Agustus 2026 mulai pukul 7 UIP maringanan di NTV Tower di Jalan Pulau Mas Selatan nomor 31 Kayu Putih. Borhak do sian huriata naparjolo amak padita abik nego sirait padita resort napaduahon amang situa hate parapat utusan Sinode Godang napatuluhon amang situa PA Pangaribuan utusan Sinode Distrik napaopaton amang B nadadap utusan Sinode Distrik.
Napatuluhon padidion na badia. Di minggu sadarion di parmingguon pukul 10 wib. Di patupa huriata do pakkobasion padidion na badia tuakka poso-poso ni anakon ni huriata. Torokna ualu halak sian pitu keluarga. 2 halak sian nasida, ro sian HKBP Maranata Rawalumbu Bekasi. Na hinobasi marhite surat pangidoan sian huriai. Napaupaton situa mamongoti obas paciun. Di hari Sabtu tanggal 2 Agustus 2026 natoari bohoma inang situa Tiodinar Boru Simangucong marumur 65 tahun. Obar tu aturan peraturan ni huriata HKBP mamongoti obas pecium manasida sian ulaon hapar haladoon di tonga-tonga ni huria. Domutusi songonoma pinabotohot tuhita nasahuria. Naperjolo di hari Minggu tanggal 16 Agustus 2026 naroon papungu pilihan apresiasi dohita marhite amplop si pasahatota tu kantong 2B. Songotadda ni hamoliateon ni rohata tu debata di pakkobasion nasida nasailaod di huriata. Jala tupak tu sosial huria nasomal tapapungu matsohot majolo di sadari. Napaduahon hobar tu haputusan ni rapot huria patupaod do papungu tupak apresiasi nasian ganukwek si pasahaton tu nasida. Napatuluhon di hari Minggu tanggal 23 Agustus di parminggu pukul 10 wib paborhaton ni huria manasida mamongoti obas peciun duksipul parmingguon diuduti dohot acara partamueon rapak dohot situa naung parjolo pesiun. Nomor 5. Seksi parupuan huria manang SPH. Pengebation huria di minggu sadarion borhak do punguan inahanna manopot dongata nadi HKBP Ancol Podomoro patupa parsaoran huhut patu begehon edde puji-pujian di parmingguon niuluhon ni amang padita Frans P. Simajutak. Nomor 6 punguan ama saroha. Di hari Sabtu sahatu hari Minggu tanggal 15 sahatu tanggal 17 Agustus 2026 naroon borhak do punguan ama saroha tu kawasan puncak patupah ibadah syukuran ulang tahun patoluhon ni uluhon ni amang padita Sarip Amsal Pasaribu. Napapituhon seksi seding. Dalam rangka tahun transformasi HKBP dan Pesta Gotilon tahun 2026, Dewan Marturia seksi seding akan mengadakan seminar keluarga muda yakni usia pernikahan dari 0 sampai 15 tahun. Pada hari Sabtu tanggal 22 Agustus 2026 pukul 9 sampai pukul 16 WIB. Bertempat di gereja HKBP Cijantung. Pembicara Amang Pendeta Abednego Sirait STH dan Inang Pendeta Dr. Nursini Borsihobing MTH Konselor. Pendaftaran dapat dilakukan melalui Google Form yang sudah di-share di masing-masing WIB atau dengan menghubungi Amang Sintua B Sinaga atau Inang Nyonya Situa PM Sianipar Rosaboru Panggabean. Napawaluhon pilihan bulanan keluarga. Di minggu sadarion papungotama pilihan bulanan keluarga tu bulan Agustus 2026. Jala tik honon di hari Minggu tanggal 16 Agustus 2026 naroon. Marsanga madebata marhite pilihan nata pasahat tuhuriana. Napasiahon tikting marbagas. Tik parjolo. Naing majalo pasu-pasu marbagas ma Daud Marusoni Simajutak. Anak niamang mangiring parsaoran Simajutak. Tubuh ni Inang Rumiko Rosalina Boru Huta Barat. Sian Huta Komplek BBD Blok B5 RT 004 RW 03 nomor 178 Mekarsari Cimanggis. Huria HKBP Pasar Rebo. Dohot Orwana Kristiani Sirait.
Ruas Naposo HKBP Jantung. Boru ni amang Carlos Elia Sirait, tubuh ni inang Las Mauli Boru Saragi, Siakuta Jalan Justin Sirait, Desa Parsaoran Ajibata, Kecamatan Ajibata. Pamasu-masuod di hari Kamis tanggal 27 Agustus 2026 di HKBP Hutagurgur Resort Onan Runggu, Sipahutar. Napasapuluhon ruas namoding. Nunga jumolo maruju ngolu siat tonga-tongata naparjolo inang Ida Sodang M Boru Sinabela umur 20 sada tahun. Pardihuta ni amang situa Mukhtar James Syaturi na di hari Senin tanggal 3 Agustus 2026 alamat Jalan Mustika Ratu RT 006 RW 08 nomor 45 Ciracas Wik Pitu Ciracas Polri Kelapa II Wetan. Napaduahon Jonathan Octavianus Simarmata umur 34 tahun. Anak ni amang B Simarmata, tubuh ni inang L Wuru Hutagalung na di hari Sabtu tanggal 2 Agustus 2026. Alamat Jalan Pertengahan Gang Keramat Sada, Wek 2 Cijantung 2. Laos di Patu pada parmingguon di rumah duka Uki, masuk pukul sia wib. Saya di pargogo itu hatta de batama keluarga na di bagasan habot ni rohai, huhut tibu tarapul. Songonima tikting na masa di tonga-tonga ni huriata di bagasan na samingguon, akatikting na asing, buhay mata jaha di lembarang titing na adong di hitabe. Saya di pasu-pasu de batama hita di sude panggulmiton ni ngoluta. Horas semadi hita. Arede mahita laus tatap papunguma pelian kantong sada A dohot sada B.
Damai ni di batana sumurung sian saluhut naroha. Imana mangaramoti hati-hati dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas ma dihita. Hatan itu hata nagabe renungan. Di tonga-tongan ipar punguata mingguon. Ima natar surat di Matius bidu 10:4 dimulai ma sian ayat 22 sahat ma 30 tolu. Pujahama alai tapahyuti hutma di bagasan rohatabi. Dungi di das-das Yesus ma akasisianna marparau pajuluhon tu baribaan asa dipamuli jolo natoropi. Jadi dung saud dipamuli nakok ma sasadasa tu duluk martangiang. Asa dung bot ari holan sahala na namadisi. Alai anggo parawi nunga tarholang sian pasir jala disosak galubangido nasida ai aludo alugui tu nasida. Jadi martahi takuak manuk Roma Yesus madapoton nasida di sisi ni tau. Jadi dung diida sisian ni bana mardalan di sisi ni taui marlangang ma nasida diripu todi. Pola mangahui be nasida sian biar ni roha nasida. Alai pitor dipakulingi Yesus manasida nin nama pos marohamuna audo unang kamu mabiar. Dungi nina si Petrus mangalusi ibana ale Tuhan anggo hodo hape dokon nau ro madapoton ho mardalan sian aiki. Gabi diduk ma Roma atong. Jadi mizur ma si Petrus sian parawi mardalan sian aiki madapoton Yesus. Alai mamereng alu guna gugui mebiar ma ibana jadi naing lonong ma gabi dijuhon Tuhan paluau. Jadi pitor disuruhkon Yesus matanganna manakup ibana jala didokma tu ibana hosiotik kaporseaon ahama pola ganggu roham laos bongot manasida tu parawi jadi soma alugma. Jadi disobahalak na diparawi ma ibana akanin nama tutudoho anak ni diwata. Ido anggo sahatna. Hampir do perjalanan manang pelayanan ni Tuhata Yesus saya digambarhon tu sudi ngoluni sudi jolma. Pelayanan, tindakan, dohot ungkapan na dipasahat Yesus tu sisianna, dohot gambaran sisianna tu sudi aka halak na persia nadong di portibion, ido na dipabua di turbuk sadarion. Di bagasan kehidupan hampir sudido mengalami pergumulan. Dan adong sahala nadang melintasi badai di tonga-tongani keluargana. Badai ima merupakan satu masalah na kadang kala sulit untuk dipahami. Dangkolan ruas sudi docolma mengalami hal nasama.
gambaran ni Tuhan Yesus diturpukon naing pasahaton sudi sakap dohot rencana ni Tuhan di tonga-tonga ni ngoluni sudi jolma. Alani Petrus dohot sudi sisyanna ima sada gambaran ni sudi halak na porsea. Badai mananggalubang na sering tadapoton di tonga-tonga ni keluarga dohot ngulut tahun. Na parjulu ima tentang masalah keluarga yang tidak pernah habis-habisnya. Na paduahon masalah perekonomian, pekerjaan, pelayanan, dohot kesehatan. Onma kadang-kadang na mengawali sada keluarga maul mangatusi ahado rencanani debata. Mulu didok Yesus lau maho parjulu tu parau au pe mabereson sudi alai setelah sudi selesai borngini nakok ma Yesus martangiang. Habis martangiang kira-kira jam 4 madapoton sisyan nama Yesus HP parawi ngasahat hampir tutongani tahu. Alani galubang dohot angin na begitu kencang. Gabi didapoton Yesus ma akasisyan nai di parawi. Gabi mabir ma sudi akan di parawi. Termasuk ma si Petrus. Sudi nama tangis mengangguhi. Ala dong hal na tidak wajar. Gabe dipikiri baon ma bigu naro. Ala dong aluguna sangat keras. Dot galubang na sangat luar biasa. Alai sebaik kalaki manang sesiani mandok mabiar didapoton Yesus mandok unak ko mabiar audo. Alai adong no kepastian ni Petrus mandok molohodoi suruh mau madapoton ho. Roma ho inajis. Roma Petrus alai ala kalubang songoni balgana sian parau mardalan piga-piga langkah gabe mabiar gabe lonong ma gabe didok si Petrus ma tolong mau Tuhan gabe ditolong Yesus ma Petrus didok eho siotik kaporsiao buasa ganggu roham iso doau unak ko mabiar. Ido kisah ringkas ni turpuk di hita. Onnaing adong piga-piga hal nang ipabua turpuk tahun tu hita. Ima tentang kisah perjalanan ni Kristus ketika gelombang dan angin begitu luar biasa menerpa perahu ni akasisiana. Alai boido di patalu Yesus sudi aka gelobangi dohot alugui. Sudi do diizinkan oleh Yesus sisyani marparau. Di boto Yesus do adong do galubang na luar biasa, adong do alugu na kencang, alai di paloas Yesus do akasisianai lao menyeberang.
Dison molo tabagi piga-piga hal na parjulu ima di ayat 22 1 24. Yesus mengizinkan murid-muridnya untuk mengaruni badai. Yesus mengizinkan murid-muridnya untuk berada di tengah-tengah angin dan badai yang deras. Yesus menyuruh mereka untuk pergi ke perahu mendahuluinya. Sementara Yesus martangiang di dulu. Neng patuduhon Yesus do dison, sudedo diboto debata manang aha namasa di tonga-tongani keluarga dohot ngolutta. Semua sepengetahuan Tuhan, tidak ada yang tersisa. Alai naing diarahon Yesus do molo songonido martangiang ma ulahon. Yesus mangaleon sada contoh agar semua orang itu untuk berdoa. Kadangkala di tengah-tengah ngolut tahun hidup berkeinginan di zona nyaman. Dangadong tantangan, dangadong pergumulan, godang pasu-pasu, dohot sehat terus sampai akhir tua, manang lansia. Ido sakap ni sudah jolma, ido cita-cita ni sudah jolma, ido harapan. Alai realita nata adopi di tonga-tonga ni nguluta, ima gudang HP tantangan, gudang HP gelombang ni ngoluon, gudang dope badai na menerpa kehidupan on, sehingga kita kadang kala perlu untuk merenung dan menyendiri, merenungkan toho donata dalanion sepengetahuan ni debata, manang adong do debata di tonga-tonga ta, sehingga kita dibiarkan melakukan perkara-perkara yang sangat sulit. Tetapi Yesus mengatakan, berdoalah karena kita akan menghadapi tantangan zaman. Nah, paduahon Yesus datang pada waktu yang tepat. Ketika Yesus madapoton sisianai, dohot sudina dong diparawi, sasitongna sudina diparawi adalah satu ketenangan. Bebas dari ancaman kematian. Allah adong do parau. Angin boy do menerpa alai mulu di pagasan parahui pasti do atar amal. Alai dalam sedang adong keamanani Roma Yesus. Sudi akana diparawi mandok rengarobigo, ngarotodi. Mewir masudi dalam zona aman kehidupan manusia itu diganggu oleh kehadiran bisikan penglihatan yang dianggap itu sangat mengganggunya, sehingga mereka menangis dan menyatakan kalau kita semua selesai. Alai Petrus madok, dia mau keluar dari zona nyaman. Dia berkata, hodoi Yesus moloto hodoho suruh mau tu si. Madapoton ho. Didok Yesus, mai romaho. Sian zonanya nyaman, si Petrus
keluar. Di gelombang yang besar, alai bui mardalan. Alai ala begitu gelombang na mate balga gabi adong ma biar ni roha. Di biar ni roha ima gabe lonong ma. Gabe di joma Yesus tolong mau Tuhan. Yurupi Yesus ma. Alai di dogma. Eho siote kaporseaon. Dalam kehidupan kita sering kita menyatakan dalam keadaan aman, dalam keadaan nyaman, kadang-kadang kita terganggu, terusik oleh pikiran-pikiran yang tidak membuat kita nyaman. Ima gelombang kehidupan. Mungkin haroronai sian akadadanak. Haroronai sian pasangan hidup. Haroronai sian lingkungan, mungkin haroronai sian negara, dohot gereja sekalipun. Gelombang ini terus bergelora, bergejolak. Mulu di pabua pe olan didok unang lauhamu tanggal nasaon aka adang kehancuran na luar biasa nunga kuatir sudi jolma. Ima gelombang. Dalam kekhawatiran ini, songon si Petrus, disima kita akan tidak bisa seimbang. Antara haporseaon, dohot perdalanan ngulutta. Gabi marsahid, gabi gelisah, dang bui mudum, dohot nasing. Ido mambain ketidaknyamanan dan ketidaktenangan alai di sido nadidok ikon joma Yesus. Tolong mau. Mungkin di dalam kehidupan kita tohodo hita halak naburju partangiang bui melayani dohot sude aka kewajiban-kewajiban taulahon dohot denggan alai rotong gelombang na luar biasa menerpa kehidupan. Lalu sukun-sukun ma dirohata. Tuhan tohodo hoadong, tohodo nahulayanion, tohodo namartangiang yau, tohodo au namarmingguon, tohodo au na terus menerus aktif dalam huriaon. Puasa ikon songonon huai. Disima na didok disondoau. Alai Petrus mandok molo disidoho suruh mau tu si. Kalau Tuhan sudah di rumah kita mau katakan rumah Tuhan, tapi roh bersekutu. Dohota porseaon karena kekhawatiran tidak pernah untuk menyambung nyawa sekalipun. Kekhawatiran tidak pernah menyelesaikan setiap masalah. Kekhawatiran tidak pernah meringankan beban kita. Tetapi Yesus yang datang itu mau melawat kita pada waktu yang tepat. Ketika kita diharapkan untuk tetap percaya dan tetap berharap kepada Yesus sehingga mendapat ketenangan. Mulu ngata pasahatu Yesus dan ngadong kekhawatiran. Alai ketenangan nama. Nah patuluhon iman harus berani melangkah untuk mendapatkan Yesus walaupun masalah pergumulan itu terjadi. Banyak orang bergumul, banyak orang bermasalah, gabe putus asa dot madele. Beberapa yang kita lihat di media massa, hola nalani masalah mau bunuh diri, hola nalani tekanan mau bunuh diri, hola nalani persoalan mau membunuh dan sebagainya. Hal ini mau dikatakan ketika kita memang punya iman, kita harus berani mendapatkan Yesus apapun masalahnya.
Apapun yang kita gumulkan, apapun yang beban yang sedang kita derita, tapi ketika kita mau datang kepadanya, maka Yesus mau mengurupi. Yesus mau mengulurkan tangannya. Yesus mau menuntun kita dan mengangkat kita dari terpaan semua galubang nadong di tonga-tongani nguluta. Karena itu didok Tuhan, datanglah kepadaku jika engkau punya iman. Bersamalah dengan aku, maka engkau akan mendapat ketenangan. Ketika Yesus masuk tu parawi, soma alogui, tenang ma lauti, mardalan ma dohodengkan. Gabe sude mandok tohodo anak ni di batado. Apakah kita juga boleh mengatakan benar Yesus yang menolongku itu adalah Tuhan yang menyelamatku dari segala pergumulan kehidupanku? Atau hanya sekedar sebagai iman dalam ucapan suang songoni nama buan anakna natardidion, ya, buat orang tua yang membawa anak-anaknya untuk dibaptis, jangan hanya mengaku aku percaya kepada Allah Bapa, aku percaya kepada Yesus Kristus, aku percaya kepada Roh Kudus, tapi kita tidak sebenarnya pelaku dari hata porseoni. Kita sedang mengelabui, kita sedang mempermainkan. Karena itu apa yang menjadi suruhan, apa yang menjadi perintah yang dikatakan oleh Tuhan untuk membawa anak-anak kita, untuk membesarkannya, untuk memberikan pengetahuan, molo pasu-pasu, sailenoni Tuhanido. Asal ma olo sudi keluarga pasahaton dak danaki Tuhan raconi debata gabe menggapai masa depan. Alanima nadidok ni Tuhani, jangan ragu. Dikala aku bersamamu, maka perahu itu akan tenang dan ada keselamatan. Saya tangis doa lagi, alai khoddo mardalan parawi rabdo Yesus. Nah, pahopaton ketika pandangan kita beralih dari Yesus, manang hapor seota mulai ragu-ragu, tohodo Yesus adong di tonga-tongani keluarga ta, di sido masuk aka persoalan, pergumulan, tantangan hidup yang sulit kita selesaikan. Karena itu hendaklah kita membawa iman percaya kita kepada Dia yang telah memberi satu keselamatan dan ketenangan dan kedamaian. Elani, ketika kita boleh merasakan bahwa Tuhan ada bersama kita, maka kita memandang masalah, memandang ketakutan, kita boleh menguasai diri kita. Yang terutama, jangan membesar-besarkan masalah dan mengecilkan kuasa Tuhan. Badai itu besar, tetapi Tuhan kita itu lebih besar dari badai yang menerpa kehidupan kita. Mungkin juga anak-anak kita yang membuat kita susah. Mungkin juga pasangan hidup, tapi itu tidak akan melampaui kuasa Tuhan. Jika kita mau datang kepada Tuhan, maka kita akan boleh menyelesaikan setiap pergumulan itu. Persoalan-persoalan nama saya berat di tengah-tengah ningoluta, kita mau bawa kepadanya dan kita mau Tuhan tolong. Tuhan mau menolong kita, Tuhan mau menolong seluruh kehidupan kita, walaupun kita hampir tenggelam songon Petrus, tapi bukan tangan kita yang menggapainya, tapi Yesus
yang menolong kita. Yesus yang mengangkat kita. Maukah kita diangkat oleh Yesus untuk memberi kedamaian? Dan maukah kita diangkat oleh Yesus untuk hidup dengan damai sejahtera? Molo-olo dohita, maka kita harus mematuhi apa yang dikatakan oleh Yesus. Kasihilah Tuhan Allahmu dengan segenap hatimu. Dan kasihilah sesamamu manusia seperti dirimu sendiri. Moloi dona tatapatupa di tonga-tonga ningoluta, maka kita anak-anak Tuhan yang diselamatkan. Badai kadang-kadang membawa kita lebih mengenal kepada Yesus, lebih memberikan kepada Dia. Karena itu murid-muridnya menyembah Dia dan berkata, sungguh Engkau anak Allah. Pengalaman badai akhir membawa murid-murid kepada pengenalan yang lebih dalam tentang siapakah Yesus. Kadang-kadang kita tidak mengerti mengapa Tuhan mengizinkan suatu pergumulan terjadi. Tetapi setelah melewatinya kita dapat berkata ternyata Tuhan tidak pernah meninggalkan kita. Badai dapat menjadi tempat kita mengalami pertolongan Tuhan. Air mata dapat menjadi kesaksian. Pergumulan dapat menjadi pengalaman iman yang sejati. Dan kesulitan dapat membawa kita semakin mengenal kuasa Tuhan. Bapak, Ibu, dan saudara-saudara, ahano neng dohononi turpuk taon di tonga-tongani parpunguata. Na parjulu, jangan heran ketika badai datang. Unang suku-sukun mula dong masalah. Unang suku-sukun do alana, songo dia do bocirna songo dia. Alai masuk mahita ke hadirat Tuhan. Undanglah Tuhan di dalam kehidupan kita, maka Dia akan mendapat ketenangan. Nah, paduahon Yesus tidak pernah meninggalkan kita. Dia selalu menyertai, selalu dekat. Karena Yesus juga mengizinkan gelombang kehidupan itu terjadi agar Petrus dan murid-muridnya boleh berkata, engkaulah anak Allah. Songonima tong di tonga-tongata. Setelah selesai masalah, setelah selesai penggumulan, toho HP di batado nama ngurupi heu di bagasan Kristus Yesus. Nah, patuluhon mendengar suara Yesus yang sering kadangkala mengganggu kehidupan manangoluta. Tenanglah aku ini, jangan takut. Behama, ketika kita punya pergumulan yang berat, ketika kita punya masalah yang pelik, lalu orang berkata, tenanglah, inilah aku yang akan menolongmu. Mungkin kita ragu-ragu karena mereka tidak mampu untuk itu. Tetapi ketika Yesus berkata, tenanglah, inilah aku akan menolongmu. Maka ketika itu kita mendengar suara Yesus, maka tenanglah kita dan kita serahkan kepadanya. Apapun masalah yang terjadi di tengah-tengah kehidupan ini. Beranilah melangkah walaupun masa-masa sulit. Ya, karena orang beriman selalu diberi pemandangan yang begitu luar biasa. Di masa-masa sulit sekalipun Tuhan memberikan titik terang jalan keluar. Di masa-masa pelik Tuhan mampu mengeluarkan kita dari masalah itu dan Tuhan mau memberikan yang terbaik. Ketika kita mulai mungkin juga hampir putus asa, hampir tenggelam dalam masalah-masalah. Di si sasitongna tapa keras maswarata mangidu pangurupion tutuhani asa dibata manurdukon tanganna manugu-nugu hita di perjalanani nguluta. Jangan sampai kita putus asa.
Karena Tuhan masih memberikan yang terbaik, Tuhan akan terus memberikan harapan-harapan kepada kita sehingga kita boleh membawa segala masalah kehidupan kita. Kita jangan menyerah, jangan kehilangan pengharapan, jangan hanya melihat gelombang, tetapi lihatlah Yesus sebab tangan Dia selalu menyertai, selalu terulur kepada kita agar kita punya kuasa untuk melakukan dan perkara-perkara besar akan diubahnya di dalam kehidupan kita. Marilah kita percaya badai mungkin besar tetapi Yesus lebih jauh besar. Gelombang mungkin tinggi tetapi tangan Tuhan sanggup menyelamatkan. Kiranya dalam setiap keadaan kita tetap berkata, Tuhan, aku percaya kepadamu, tolonglah aku, peganglah tanganku, dan bawalah aku sampai ke seberang kehidupan. Sehingga keselamatan itu boleh kita terima oleh karena perjalanan kehidupan kita sudah disertai oleh Tuhan yang begitu luar biasa kuasanya. Kiranya Tuhan memberkati. Amin, kita berdoa. Allah Bapa kami, Allah yang kami kenal di dalam nama Tuhan Yesus. Pada siang hari ini kami bersyukur kiranya Engkau juga membimbing sehingga kami boleh merasakan kasih setia Tuhan. Siang hari ini juga kami mau menyerahkan anak-anak kami dalam kerajaan-Mu, biarlah juga Engkau memberkati kedua orang tua, memberikan kuasa agar dia boleh membesarkan, membiayai, agar anak-anak mereka boleh menjadi anak-anak yang berguna di hadapan-Mu, negara, dan menjadi sukacita bagi keluarga. Begitu juga kami yang hadir pada saat ini. Kami yakinan percaya, kami punya masalah, kami punya pergumulan, kami punya tekanan, kami punya sakit penyakit, tapi kami yakinan percaya kuasa-Mu lebih besar untuk memberikan pertolongan bagi kami, memberikan kesehatan bagi kami, menghibur bagi kami, untuk saudara-saudara kami yang sedang mengalami duka yang mendalam. Tuhan, Engkau merancang setiap kehidupan kami dan biarlah kami ikut dalam rancangan-Mu dan Tuhan memberkati setiap perjalanan kehidupan kami. Hanya di dalam nama Tuhan Yesus kami mengucap syukur dan berdoa. Amin. Mari dimahita sian buku ini nomor 740 ayat sada do tudutna sekaligus pasahaton peliata.
acara padidion nabadia. Mari dimahita di ayat 2 congcong masudi akan nama buat dadana nang didihun. Martang yang mahita. Ali amanamina di Banua Gijang. Narodo hami 75 buan akadadanakon. Seasi maroham. Jalo manasida gabi anakommu. Pasu-pasu jala pargugui manasida. Mangyahi hangguluan sugut marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Amin. Atong hamu dongan nama buan dadanak sididinon. Tangihon hamu mahatani Tuhan Yesus. Lau mahamu tuliat portibion. Nina mandok akasisyanna. Podai hamu masaluhut bangso. Didi hamu manasida tubagasan guarni di bata ama. Dohot anak. Dohot di parbadia. Ajari hamu manasida mangaraduti saluhut na hutonahon itu hamu. Jala ingot ma, saya dong anakku do hamu ganu parira sirasa ro ajal ni hasyanganon. Manangisi na porsia doho dididi dapotan hanguluan. Ahlay na so porsia ona uhum sugut. Tangihon namu ma doho tata ni debata natar surat di evangelium ni si Markus. Adong ma akan nama buan danak tu Tuhan Yesus asa di jama. Alai dipicang akasisyan naima nama buani. Jadi dung di ida Tuhan Yesus si sugu marohana di dokma. Luas samuma akadanak kiro tuau. Unang orai hamu nasida. Ai di akasi songoni dohar rajaon ni debata. Natutudo nahudok tuhamu. Manangi sepe anggo sosongon dana kibana majalu harajaun ni debata dang bongot ibana tusi dungi di haulma akadadanaki dia pehon matanganna tunasida mamasu-masu nasida atong hati dakon hamu majulu hatta haporseoni rap mahamu mandok saya ada 2 tulu. Si hamuma hata nahusukunon na parjulu di bangido hamun waing di dion danakon tubagasan hina porsiaon muna
Beha, naulu dohamu mamudai anak komunaon, asa diboto jala diihutun nasida hatani debata. Naulu dohamu marsuru nasida tu gereja doho tu perguruan ni huria protestan, asa gabe ruas na mangulu nasida di Tuhan Yesus Kristus. Atong tapasala nasida tu debata marhiti-hiti padidion nabadia aromahamu tujuh. Cecilia Naomi Sihombing, Budi di maho tu bagasan goarni debata ama, doho tu bagasan goarni anak na Tuhan Yesus Kristus, doho tu bagasan goarni tod di parbadia. Amin. Sai diramoti debata maho di habomongotmon, tu harajaun ni debata ro di saliling nililingna. Amin. Liora Rapnatio Simamora, Budi di maho tu bagasan goarni debata ama, doho tu bagasan goarni tod di parbadia Yesus Kristus, doho tu bagasan tod di parbadia. Amin. Sai diramoti Tuhan debata maho di habomongotmon tu bagasan harajon ni debata ro di saliling-lilingna. Amin. Devano Halomoan Siahan, Budi di maho tu bagasan goarni debata ama, doho tu bagasan goarni anak na Tuhan Yesus Kristus, doho tu bagasan tod di parbadia. Amin. Sai diramoti Tuhan debata maho di habomongotmon tu bagasan harajon ni debata ro di saliling-lilingna. Amin. Rasel Gevariel Doviri Siahan, Budi di maho tu bagasan goarni debata ama, doho tu bagasan goarni anak na Tuhan Yesus Kristus, doho tu bagasan goarni tod di parbadia. Amin. Sai diramoti debata maho di bahabomongotmon tu bagasan harajaun ni debata ro di saliling-lilingna. Amin. Jesslyn Sere Nauli Nadiak, Budi di maho tu bagasan goarni debata ama, doho tu bagasan goarni anak na Tuhan Yesus Kristus, doho tu bagasan tod di parbadia. Amin. Sai diramoti Tuhan debata maho di habomongotmon, tu bagasan harajon ni debata ro di saliling-lilingna. Amin.
Gionatan Sain Manurung, Hudi di maho tu bagasan guarni di bata ama, doho tu bagasan guarni anak Tuhan Yesus Kristus, doho tu tod di perbadia, amin. Sai diramoti Tuhan di bata di haba mongotmon, tu bagasan narajon di bata, ro di saliling-lilingna, amin. Diamanda Yemima Pasaribu, Hudi di maho tu bagasan guarni di bata ama, doho tu bagasan guarni anak na Tuhan Yesus Kristus, doho tu bagasan tod di perbadia, amin. Sai diramoti di bata di haba mongotmon, tu harajaon ni di bata ro di saliling-lilingna, amin. Santa Monica Pasaribu, Hudi di maho tu bagasan guarni di bata ama, doho di bagasan anak na Tuhan Yesus Kristus, doho tu bagasan tod di perbadia, amin. Sai diramoti Tuhan di bata di haba mongotmon, tu bagasan harajon di bata, ro di saliling-lilingna, amin. Martang yang mahita. Ale Tuhan di bata amanami marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Nunga hupasat kami akadadanakon tuho. Jala di jakon ho donasida. Gabi anakommu marhiti-hiti padidion nabadiai. Asa masuk tuhuriani halak Kristen nasida. Di tanon jala gabi panian di hanguluan nasa liling-nililingna. Asi maruham, dohot di akka natoras ni dadanakon, say pargugoi jala ajari manasida, manugunugu dadanakon tuho, asarap nasida, taruli di akka arta ni harajaonmu. Amin, mari di mahita. Jongjong ma sudi ruas ni huria. Tatangyakon ma piliata martang yang mahita. Ali di bata manamina di Banua Gijang, hodo haroroani saluhut silehon lehon adinggan, dohot na saulibasa na mauliutus. Hupasa tami masya na nilehon mi tuhami pilanami tuho, saya jalo may kapi uap na hutsus di julum, pasu-pasu may jala ramoti,
Asa uparhasa kami pilanon patibulhon harajaonmu, di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti todim, asalamu tanda hami gudang ni silehon-lehon mitu hami, asalam gir-gir hami mandok muliati tuho, marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manamina di Banua Gijang, saya pinarbadi amaguarmu, sero maharajaonmu, saya saup malomoni roham di bantongon songon na di Banua Gijang. Leon matuhami sadarion hanguluan siapa hari, si sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unang kami tugihon tu pangujunan, balua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di batamaho. Di sodakon Tuhan di batama wihina tuho jala asi marohana midaho. Di dobakon Tuhan di batama wihina tuho jala di pasorhon madamina tutodim.
Amin.